Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer weɣmis akini n yiḍ n wass akini n lǧemɛa, 10 Tubeṛ 2025. Ad nebdu s terbaɛt n la JSK irebḥen timlilit-ines n Amical, zdat temlilit-ines akked le RCK, sin yiswiyen ɣer yiwen. Iswi i d-yewwi Malki, wis sin yewwi-t-id Benatia. Donc mazal la JSK attan trebbeḥ, trennu, d ayen ay yessefraḥen les fans, bien sûr. Wid yekkan i temlilit akini, ɛla ḥsab kan kra isallen i d-yeffɣen, qqaren belli d Ben Rabeḥ i d-yekkan di les bois, deg umkan n Lḥadid, akka teẓram netta yerza ar Ɛennaba bac ad yekki i terbaɛt taɣelnawt A prime n Maǧid Bugerra. Donc yekka-d Ben Rabeḥ, sin ɣer-s i la défense Mwali, Belawel, Buṭ, Benatia, Cerir, Ṣar, Buǧemɛa, Tictic, Axrib akked Malki. Akka twalam, ɣaben Ḥadid, Meḥyus, Belɛid, Madani, aṭas n yimyuraren n la JSK i iɣaben ɣef temlilit akini. Din kan tarbaɛt n la JSK tagi bac ad turar ass n 17 Tubeṛ, ass n lǧemɛa i d-iteddun, donc ass n lǧemɛa 17 Tubeṛ, ẓram, i d-iteddun, neɣ deg unnar n Ṭayeb Mhiri ɣef 3 n tmeddit, nettat akked terbaɛt n Tunes, iwumi qqaren l'US Monastir, ilmend n wass wis sin n la Ligue des Champions africains, voilà, d yiwet n temlilit ara iqabel umfarag iwumi qqaren Pierre Ghislain Aču, Aču neɣ d acu. C'est un Gabonais, qqaren yuɛer ar Yizzayriyen, ncallah kan la JSK ad terbeḥ fell-as. Ad neqqim kan deg waddal n ddabex uḍar, bac kan ad d-nini timlilit i d-itteddun gar Lezzayer akked Luganda, azekka n wass n ssebt, 11 Tubeṛ, ad yebdu uznuzuy n les billets, wid yebɣan ad kecmen ɣer unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, axaṭer d akka ara uraren ass n 16 Tubeṛ ɣef 5 n tmeddit. Ad d-nini kan diɣenni, iḍelli yella-d yiwen unejmuɛ di lwilaya n Tizi Uzzu, seddaw leɛnaya n lwali, d netta i yellan f uqerruy n unejmuɛ akini, bac ad heggin timlilit akini, donc, ara d-yilin le 14 octobre, ur ɣliṭeɣ ara zgelli, nniɣ-d le 16, normalement c'est le 14 octobre, à 17 heures, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Voilà, donc, asali wis sin i d-nḥawec i wass-akini. Ass-agi tameddit akini ɣef 7 d uzgen, yella-d yiwen ubaxix n ubrid di tama n Makuda, deg umkan iwumi qqaren Zawiya, anda llant snat tkeryas mi wwatent, xelfent-d rebɛa imejraḥ i wwin ɣer sbiṭarat, bien sûr, bac ad ten-dawin. D yiwen lexbar i d-tewwi la page officielle n la protection civile n Tizi Uzzu. Di tama-s, la direction de commerce tenna-d belli tufa azal n 300 les kilogrammes, neɣ 300 les kilogrammes, mais tlata iqenṭaren n uksum azeggaɣ, rouge, viande rouge, donc lmal ameqqran, i ixesren, i znuzun, d'importation, wwin-t-id tmura n berra, yexṣer uksum akini, ufan-t di yiwet la boucherie n Buɣni, anda, bien sûr, uqment, ssizin ayakini. Azekka n wass n ssebt ɣef 10, azekka n wass n ssebt 11 Tubeṛ, ɣef 10 di Ɛin Zawiya, ad d-yili usmekti n wass wis 19, neɣ l'anniversaire, le 19e anniversaire, i yettwanɣa s leɣdar Rabeḥ Ɛisat, dinna di Ɛin Zawiya, di Remḍan, terḥem Rebbi, d aselway aqdim n lwilaya n Tizi Uzzu, d aselway aqdim n ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Azekka ad d-yili yiwet n tegnit uṭreḥ zdat uẓekka-ines di tmeqbert n Ɛin Zawiya. Ma tebɣam ad terzum akken ad d-tḥeḍrem tagnit akkenni, wid iqerben dinna, wid diɣen yebɣan ad rzun ar dinna. D asmekti kan belli yettwanɣa ass n 12 Tubeṛ 2006, di Remḍan i d-yeḍra wayakini, di Ɛin Zawiya, yiwet lqahwa, Ɛin Zawiya, i yettwanɣa s leɣdar, terḥem Rebbi, d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Rabeḥ Ɛisat d yiwen i d-yeǧǧan isem-is surtout ɣef temzizzelt i d-yesnulfa, temzizzelt Tudrin Icebḥen, dɣa yettheggi ugraw aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu akken ad d-tili tezrigt tis 12 neɣ la 12e édition du concours Rabeḥ Ɛisat du village le plus propre, ass n lexmis 16 Tubeṛ, deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu. Ma drus 83 tudrin ara d-yikin i temzizzelt useggas akini. Akked diɣenni ad d-ikint 33 tudrin nniḍen i super concours. Tiki super concours, d tidak i irebḥen déjà akunkur akini, donc ad d-ikint i super concours. Ad d-nesmekti kan belli tudrin ara irebḥen les prix, le prix amezwaru 600 melyun, c'est des programmes prioritaires i tudrin ara irebḥen. Donc, lqima umezwaru 600 melyun, sin ɣer-s wis sin 500, wis tlata 400, wis rebɛa 300, wis xemsa 250 millions, umbeɛd 200 millions, umbeɛd 1 million 5, umbeɛd 1 million. Ma d la super concours, win ara irebḥen ad yawi un programme de 2 millions de dinars neɣ 200 melyun. Voilà, donc, wakini i d asali, ilaq ad d-nawi fell-as awal. Ad nkemmel un peu partout diɣen kra n yisallen i d-nḥawec akkagi, tamezwarut, le prix Nobel de la paix i yettwafkan i yiwet n tmeṭṭut n Venezuela, umi qqaren Maria Corina Machado, lweqt ideg Donald Trump, akken teẓram, yettraǧu ad t-rren d netta ara yawin le prix-akini, taggara ur s-id-iṣaḥ ara. Di Kanada, Ɛebbas At Rzin, anaẓur i nḥemmel, i tḥemmlem bla ccek, i yettɣennin le style n Crif Xeddam, yettheggi akken ad d-yexdem yiwet n tmeɣra ass n 8 novembre ɣef 8 n yiḍ di la salle RB Alliance de Montréal, di Kanada. Ruḥet ma tebɣam ad d-tḥeḍrem tameɣra-agi dinna di Kanada, i yewweḍ déjà akkagi Ɛebbas At Rzin ar dinna, bac ad d-yili ɣef uqerruy n tmeɣra-yakini. Mazal times un peu partout dakini, di lwilaya n Tizi Uzzu akked wanda nniḍen, anda iɣallen n usellek, la protection civile, rzan bac ad ten-ssensen times de broussailles, surtout i Bunuḥ, Ayt Tudert, Ɛin Lḥemmam, Timizar n Wagnun, voilà. Normalement, nsan. Ad nfak kan s lexbar akini yeɛnan wid yebɣan ad ruḥen ar lḥiǧ, ilaq ad sejlen iman-nsen i tɣiwanin-nsen gar 8 arma d 6 novembre, ilaq ad sɛun 19 iseggasen di leɛmer-nsen, bac akken ad d-kkin di le tirage au sort n wid ara iruḥen, bien sûr. Donc, ilaq ad ruḥen ad seǧǧlen iman-nsen bac imi ara d-yili le tirage au sort, ad d-kkin ula d nutni, ma sɛan zzher, ad ruḥen ɣer wexxam n Rebbi, ad ruḥen ad dihina, ad dɛun i iman-nsen, wa i d-dɛun akkit nekni s Izzayriyen. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.